Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Муус устар бастакы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйугун 30 тоннаҕа диэри намтатыахтара. Дьокуускайга төрөөбүт тыл уонна литература учууталларын бүтүн Арассыыйатааҕы куонкуруһун өрөспүүбүлүкэтээҕи көрүүтэ саҕаланна. Уус Алдан улууһугар Афанасий Бурцев Майаҕас орто оскуолатын үөрэнээччилэрин уһун сынньалаҥ кэмигэр оҕус үрдүгэр хатааһылатан аралдьытар. Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Муус устар бастакы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйугун 30 тоннаҕа диэри намтатыахтара, оттон ахсыс чыһылаттан 20 тоннаҕа. Муус устар 15 күнүгэр киин улуустарга кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара, транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллуо. Оттон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар 25-25 чыһылаҕа былааннанар. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн олоххо киирэр национальнай барыллары толоруу рейтинигэр Саха сирин көрдөрүүтэ тубуста. Ол курдук биһи өрөспүүбүлүкэбит 66 миэстэттэн 39-ка тахсан биэрдэ. Оттон Уһук Илин регионнарын рейтинигэр Саха сирэ төрдүс миэстэҕэ турар. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэҕэ 12 национальнай итиэннэ 43 регионнааҕы бырайыак олоххо киирэр. Ол иһигэр 45 тутуу, 5 эбийиэккэ хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ. Саха сирин премьер-министрэ Кирилл Бычков бырайыактары үбүлээһин боппуруоһун тэтимирдэн, докумуон үлэтин чопчулаан, ыйыллыбыт болдьоххо үлэҕэ киллэрэргэ сорудахтаата. Мы вместе байыастарга уонна кинилэргэ дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр өрөспүүбүлүкэтээҕи штаб анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан киэҥ үлэни ыытар. Саха сиригэр 36 ыстаап Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, улуустарга, нэһилиэктэргэ уонна куорат уокуруктарыгар волонтердар бааллар. Якутия с тобой, боевые шелкопряды Якутии, добровольцы Якутии, внуки победителей, Илии сылааһа, волонтеры Саха, от сердца к сердцу уонна да атын гуманитарнай көмөнү хомуйар пууннар тиһигин быспакка үлэлииллэр. Якутия с тобой хамсааһын икки нэдиэлэ иһигэр эбии 3145 киилэ таһаҕаһы 100 посылканы тириэртэ. Итиэннэ волонтердар ахсааннарыгар өссө алта киһи эбилиннэ. Онтон сайаапка ахсаана тоҕуһунан элбээтэ. Онон бука бары амарах санаалаах дьону фроҥҥа көмөнү күүһүрдэргэ ыҥырабыт. Гуманитарнай чинчийии институтун баазатыгар Витус Беринг салайааччылаах Камчаткатааҕы иккис эспэдииссийэ уонна Тамкинскайдааҕы тимири оҥорор собуот устуоруйаларыгар аналлаах төгүрүк остуол тэрилиннэ. Кыттааччылар академическай эспэдииссийэлэргэ уонна Уһук Илиҥҥи чинчийиигэ Саха сирин оруолун дьүүллэстилэр. Сүрүн болҕомто маннык эспэдииссийэлэри тимир оҥоһуктарынан хааччыйар сыаллаах 16 үйэҕэ тутуллубут Тамгинскай собуокка уурулунна. Төгүрүк остуолга билим холбоһуктарын, Нуучча географическай уопсастыбатын уонна Владивостоктааҕы муора түмсүүтүн бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Төгүрүк остуолбут буолла ананар хахалар саха уустарыгар. Саха уустара диэн улаатан аҥаардас кузнецы уустар диэн буолбатах, бу тимири хайдах уһааралларын биһиги үөрэтэбит уонна онон интириэһиргиибит уонна дьоҥҥо тиэрдээри гынабыт. Тоҕо диэтэххэ бу тимир уустара Хаха тимир уустара оттон Витус Беринга көмөлөһөн хараабыл иһин тутаннар бу Тихоокеанский флот үөскээбитэ диэн. Ааспыт күн Арассыыйа үрдүнэн архыып күнэ бэлиэтэммитэ. Бу күн Саха сирин бары муниципальнай архыыбыгар анал байыаннай дьайыы докумуоннарын киинэ тэрилиннэ. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Бүгүҥҥү туругунан Ньурба улууһун архыыбын үс хранилищетыгар 102 пуонда баар. Ол пуондаларга барыта 27 314 дьыала харалла сытар. Ити барыта Ньурба улууһун тустаах уонна эстибит тэрилтэлэрэ архыыпка үйэлээх уонна өр кэмҥэ судаарыстыбаннай харайыыга туттарбыт докумуоннара буолаллар. Бу маны барытын икки архыып үлэһитэ көрөр-истэр. Биһиэхэ бүтүн Россия араас муннуктарыттан эрэ буолбакка, чугас сытар дойдулартан кытары запростар киирэллэр. Биһиги холобура сылга 400, 500 запрос игин сылга обязательно, ну, то стабильно оҥоро олоробут. Вот ыкса буоллаҕына итини оҥорорбутугар социальный фонданы кытары тэҥҥэ үлэлэһэбит. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын туһунан матырыйаал олус аҕыйаҕа, толорута суоҕа хомотор. Ол иһин ити суолу хатылаабат курдук былырыыҥҥаттан үрдүкү салалта ирдэбилинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын докумуоннарын архыыпка тутан саҕалаабыттар. Бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыктарын көрсө Саха сирин национальнай архыыбын уонна Аҕа дойдуну көмүскээччилэр дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин көҕүлээһининэн туспа анал байыаннай дьайыы докумуоннарын киинэ тэрилиннэ. Онон хас биирдии улууска буойуттар докумуоннара хомуллар буолуохтара. Кэлин кэм-кэрдии аастаҕына эһиги өбүгэлэргит, оҕолоргут, сиэннэргит биир туора дөкүмүөннэргитин көрдүөхтэрэ, үөрэтиэхтэрэ. Онно эһиги эһиги ааккытынан эһиги биэрбит дөкүмүөннэргит барыта манна хараллаһытар буолуоҕа. Былырыын бастакынан Ньурба архыыбыгар бэйэтин тус докумуоннарын Россия Геройа Андрей Григорьев туттарбыта. Билигин бу анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар буойун кэргэнэ тус докумуоннарын туттара кэлэн олорор. Ону таһынан Вера Владимировна Сүлэ нэһилиэгин дьаһалтатын исписэлииһэ буоларын быһыытынан нэһилиэгин дьонун докумуоннарын эмиэ илдьэ кэлбитэ кэрэхсэбиллээх дьыала. СВО кыттыылаахтарын холобура ити дөкүмүөннэрин хомуйалларын былырыыҥҥыттан билбитим. Ол иһин ити хомуйан бэйэм үлэбинэн эмиэ СВО-ну дьарыгырабын, ол иһин буоллаҕына ити уолаттар дөкүмүөннэрин кыралаан төһөнү аҕалбыттарын бэйэбитигэр мунньабыт уонна онно сааһылааммыт түбүгүн киллэрдим. Ол таһынан ити кэргэним кэнин эмиэ киллэрдим. Бу курдук архыып үлэһиттэрэ бэрт үтүө дьыаланы саҕалаан хас биирдии Саха сирин олохтооҕугар чуолаан кэнэҕэски ыччат дьонугар сүдү суолталаах кылааты киллэрэллэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Дьокуускайга төрөөбүт тыл уонна литература учууталларын бүтүн Арассыйатааҕы куонкуруһун өрөспүүбүлүкэтээҕи көрүүтэ саҕаланна. Сүүмэрдиир түһүлгэни быйыл бэһис төгүлүн тэрийэн дьүүллүүр сүбэ 13 учуутал маастарыстыбатын, ийэ тылы харыстыырга, сайыннарарга бастыҥ үөрүйэхтэрин, саҥа ньымалары тутталларын сыаналыыр. Ол курдук учууталлар бэйэлэрин туһунан матырыйаалы дьиэлэригэр бэлэмнээн аҕалбыттар. Ону тэҥэ бүгүн айар мастарыскыайдарга үөрэтэр ньымаларын кэпсээтилэр. Сарсын аһаҕас уруоктары, кылаас чаастарын ыытыахтара. Куонкурус түмүгэр үөрэхтээһин сайдыытыгар көрүүлэрин үллэстиэхтэрэ. Онон үс күннээх күрэхтэһиигэ кыайан-хотон тахсыбыт учуутал Арассыйатааҕы куонкуруска барыаҕа. Билигин бу саха тылын учууталлара ханнык таһымнаахпытый, тугу хаҥаны биэриэхпитин сөбүй диэн хайдах гынан бу биһиги оҕолорбутун сөпкө суруйалларыгар, сөпкө саҥаралларыгар, сөпкө алтыһалларыгар, төрөөбүт, ол аата төрөөбүт тылларын хайыннаралларыгар тимэ санаабар син биир сүрүн сорук, ону туох да холбуйбат. Онтон ону хайдах ситиһэр диэн, дьэ вот бу холор маннык курдук күөн күрэстэр онно эппиэт биэрэллэр. Мир женщин Севера уопсастыбаннай түмсүү Саха сирин оройуоннарын Москубаҕа билиһиннэрдэ. Арассыыйа дьахталларын холбоһугар Саха Республикатын уран тарбахтаахтарын билиһиннэрии программата буолан ааста. Манна 22 улуустан түөрдөн маастар кэллэ, быйылгы айар десант түмсүү 30 сылыгар ананна. Биһиги биир дойдулаахтарбыт таҥас-сап арааһын билиһиннэрдилэр, хомуска оонньоотулар, тойук туойдулар. Тэрээһини народнай үстүрүмүөн оркестра доҕуһуолунан киэргэттэ. Кыттааччылар бэйэлэрин улуустарын төгүрүк остуолга билиһиннэрдилэр. Түмсүү салайааччыта Анна Зверева Арассыыйа дьахталларын холбоһугун култуура посола бочуоттаах аатын ылла. Мин бэйэм быыстапкаҕа кыттар буолбутум гэннэ, мин үлэбин улахан быыстапкаларга Париһынан, Австриянан, Япониянан илдьэ бараллар, бэйэбин хаалларан кэбиһэллэр. Ол иһин наһаа хомойор этим, ол иһин бу дьахталлар эмиэ түмэн үлэлэрин көрдөрдүннэр, бэйэлэри бэйэлэри эмиэ көрдүннэр диэн ити биһиги түмсүүбүт билигин 30 сыл буолла. Онон онно ити авторскай школаны бүтэрбиттэр онно саҥа күүстэр киирэн иһэллэр. Биһиэхэ билигин урукку сылдьыбыт дьоннор оҕолоро кэллилэр, үөрэнээччилэрэ кэллилэр. Онон биһиги мин саныахпар биһи өссө даҕаны хайдан иһиэхпит. Биһи туохпут түмсүүбүт үлэлэрэ ити улахан гостиный двор буоллун, манеж буоллун, даже дом художника, профессиональный художниктар быыстапкаларыгар улаханнык кыттыыны ылбыппыт. Ытык Күөлгэ Таатта литературнай-художественнай түмэлэ сыл ахсын муус оҥоһук күрэһин тэрийэн ыытар. Маастардар быйыл олоҥхо тиэмэтигэр үлэлэри оҥордулар. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Күрэскэ Дьокуускайтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Амматтан, Тааттаттан барыта аҕыс кыттааччы баар. Сэрэбиэйинэн талан ылбыт оҥоһуктарын 2 күн устата оҥордулар. Куруук кэлэн кыттар маастардары барыларын сирэй көрөн билэр эбит буоллахпытына, быйыл Амма Болугуруттан саҥа кэлбит Октябрь Аянитовы сэргии-сэҥээрэ көрдүбүт. Мебель оҥорор дьарыктаах Октябрь икки сылын мууска үлэлэһэр эбит. Бу 2 сыл иһигэр элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт, Магадааҥҥа бастаабыт, Сайсары күөлгэ үһүс миэстэ буолара ситиспит. Муус туга диэн мастааҕар хымнаҕас буолан кыһарга гин үчүгэй, чэпчэки. Маһын кытаанах мин бастаан муус оҥорорго хайда эрэ аһаллар этим. Оҥоруот ыарахан буолуо дии саныыр этим. Мастааҕар быдан чэпчэки эбит. Сыһыарыытын уонна халлааны тулуйуохха наада главное тымныыны. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан олоҥхо буҕатыырын миинэр миҥэтин оҥорбут Туора Күөл маастара Алквиад Атастыров кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Кэлэммит наар кыттар буоламмыт сыл аайы эбиллэн иһэбит. Элбэхтэ маны төһө тэриллэринэн даҕаны оччонон киһи эбиллэн иһэр бэйэ-бэйэтиттэн отон маастардартан уопут ылаҕын, иннинэн үлэн тупсан. Иккис үлэн уже тупсар, үһүс үлэн уже тупсан иһэр булла дии. Биһиги бу конкурсу ыыппыппыт иһин балачча буолла, уонча сыл буолан эрэр. Бу кэлиҥҥи үлэлэри көрдөххө, этэргэ дылы киһи улаханнык оттон маннык киэн туттар диэххэ наада. Биһим бэйэбит олохтоох маастардарбыт үлэлэрин көрөн, Ылайас онно-манна кыттар буоланнар, таарыччыбыт Тааттабытыгар эмиэ кыттар, күрэхтэргэ кытталлар. Сорох ардыгар оҕолору кытта эмиэ кыттыһан оҥороллор. Иннигин оттон таһымнара үрдээн иһэр диэн этиэххэ наада. Тэрийээччилэр бириистэри туруорбут бары спонсордарыгар махталларын тиэрдэллэр. Мантан саас манна өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан ыалдьыттар хотоҕостуу субуллан, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатыахтара, кэрэни кэрэхсээн, дууһалыын сынньаныахтара. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Күн биллэ уһаан, оҕолор таһырдьаттан киирбэттэр. Оттон Уус Алдан улууһугар Афанасий Бурцев Майаҕас орто оскуолатын үөрэнээччилэрин уһун сынньалаҥ кэмигэр оҕус үрдүгэр хатааһылатан аралдьытар. Оҕолор санааларын биир идэлээҕим Айаал Молокотин ыйыталаста. Саха оҕуһун мииннэ эрэ ырыаһыт, оһоҕун иннигэр олордо эрэ олоҥхоһут. Хоро нэһилиэгин Майаҕас сэлиэнньэтин олохтооҕо Афанасий Бурцев дьоҥҥо-сэргэҕэ оҕустаах олоҥхоһут диэн таптал аатынан биллэр. Кини көдүүр оҕуһун үрдүгэр оҕолору хатааһылаппыта үгэс буолла, бу да сырыыга саас сылыйан, оскуола тэлгэһэтин иһигэр Майаҕас оскуолатын үөрэнээччилэрин оҕуһугар мэҥэһиннэрдэ. Афанасий Петрович биһибитин оҕуска хатааһылаата, үчүгэй баайы эбит. Мин ити бастакыттан хатааһылаатым. Куттаннын? Аа, кыратык куттанным. Оҕолор уһун сынньалаҥ кэмигэр оҕуһу миинэргэ тиксээри оҕонньору кэнниттэн сырса сырыттылар. Баҕалара баһаап. Кинилэр маннык сынньананнар, төрүт үгэскэ сыстаннар сахаларын хаана уһуктар. Оҕуска хатаһалыыр син үчүгэй, но бастакы олороргор куттанар курдуккун. Билигин куттана дьон нохто түһэмиин диэбин. Харды кунан но хатаһыырбын хөбүлүүбүн. Оҕуска хатаһыыр шиба. Сахалыы бүгүлэргэ ен хатаһыыр курдук саннаҕын бааҕын шиба. Оттон Афанасий Петрович көлүүргэ диэн түөрт оҕуһу иитэн туруорар, онтон үһэ тыһаҕастар. Саҥа үлэҕэ сыстан эрэллэр. Кырдьаҕас баҕа санаатын толорор инниттэн оҕустарын тоҥуу хаарга сүүрдэн эрдэттэн эрчийэр. Бу Уус Алдан нэһилиэктэригэр анаан ити иккилээх-үстээх оҕустары сырыһыннарар баҕа санаалаахпын. Онон ити түөрт оҕуһу ити тараас курдук оҕустары, иккилээх-үстээх оҕустары анаан билии сотору нэһилиэктэргэ хааскатын ыытыам этэ. Уонна нэһилиэктэри ыҥыраммын, онон оҕус сүүрдүүтүн оҥоруохпун баҕарабын. Ону кэккэ оҕонньор биир ыра санаатынан оҕустарын цирка албастарыгар үөрэтэн Сергей Расторгуевка киллэрэн көрдөрүү буолар. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.